primary class matemwa lakini as a private candidates aigana omochando gochotoka kwanyoro omonto gose niga omogotupi oregistre na matemwa gokora a private candidate tumaiti eskuru embuya na yoruite skuru engao gosolenge gosomera online eserikali ne bwente yari sana as a private candidate yaba omonto ike no ene skuru abe registered skuru ejume taringa ne private candidate ikyaga na bagocha bareto omochando ase ensemo yo kukonyo omonto gokora matemo is not a problem but mbuyo omonto ekorera matemo erwe ko monyene nari no ene kero agochukuri no ene gasi temo bere problem ikira okori go interview okay ikiagera nabo okogenda no ne school wachire college wakoreirwa matemo wachire college okwanyote a plain ogenda na sinyo kwenda ochigoita abantu nyegetari so is better omonto ekolera matemu nayo moiburi nkagari tia word advice that ikegera baiburi abange mbari ba word advice nga nchengu chikuakanero mwana one ngakane no 50,000 agicha kolero matemu ete acha kondusi obosoku obu ebo gocha koire na back ikegera ka goike university igagonyora na singeri achorete taikonyara okay ayuke skuru ocha gokore gento gekoro ku catering ayobugete ngana sinya kare gokora lakini catering yakare gokora graduation keweka kwa disappointed so intubuna abaibori tiatotige ko kwanchira nanga tiganga kanero mwana chibesa ngakeri yakirinda akorerwa matemo kuno weferi ntutweka abanyine okay anda kitu metinga kiura kwandire ngane ya banafunzi bali bakora matemo gose candidate buno yokwete no yo onyarita kwa blind bange bagote banga no borogi omorari oboge borogi mbuyande naibwe ko monye no kweroga last time akero twaringe Kerario ntu akwanete igoronga Emily umwana bwente go tek yes atara ikaransa matemo aso mwana koko gose gostuka gose ko none nchara nabe kwiriro monta kutigangote aburukani okwego sakoli yani amatemo atari akawaida kwanyoro moibolinka omwana agasa ko breakfast yembuya tomoitikende omwana ikire skuru matemo amugosire ikinabuge kwiriro goko ataringa nebe inga no poroki no mwana oyo obete blind eri yarenge according na health okay ikiagera na obirga kurwara okwengira ukubulere nabo gokwirira omonta akoreki abe blind gosina bayawe ngumwirira agende nyagetari abe kuno na isiyo okay sawa bone gwete Joseph Obwoge umararia karengera kiaje hili meja niga gutebanga bori ndibo mwana ndegento kia maana sana bori ndibo mwana kira gukora matemu sana ndegento kia maana sana senge njunga ngoditamini rero ngwa mwana yoko evidence ya gutwara ngakingana na inde either umubiro yenga kyokoria kiti mwanje mutegeri uja sen environment gaikana sereta matemu aya nakiagera nakani mutegeri like mabinga teribuja ko mwana chia bukato na ko mwana mabere gakugenda gukora matemu endera basa kumuturbanira ebenga negasien kongo umararia Joseph Obwoge magana yanga gite nkwaje gwete kagenderete gutara se mitandao ase radio gankwaje gwete nga umwana yo mona atogete okorera isa matemu busia alafu umwana yo mukise university na atogete okorera matemu umwana ndesemo ya kiambo bundu igotoka na libali chache kise county kugura magana yo nga mwanafunzi na akwete Kericho county chinga kia tu matemu mwana yo monere KCPE chinga kia chokora matemu ya KCPE last week iganyara ko blind tumaitinga ki ora kwanda magana yo nsia sinjira ya beno Obwoge yes umuraria levisa amatemwa yekera se komina kabere kose form 4 na bwato kokosoko nene ana matemwa agochiko determine omwana gose gochiko irorare nande kerase ke komina limo gose iranere ko ikomina kabere gosagenda gochia e university keretu arenge kera gukora matemwa kerase isano na isato no le guaranteed no bate percentage getenga ngogenda secondary yani nonyora max 90 nonyora max 14 no le guaranteed nga secondary na gokoroliki ngogenda ori ane go junior form 1 despite nga max kwanyora singe njunga na bora nyorenge kwa boete konyora max ya make lakini kerole ase secondary abantu abange ngwamini bali sana koso ase university gobono asoko tensi kolinga ka kinkire dikinda chenyole ninyole go se C+ egere chiko nkonya ngende university kono konyora bante boboete nande onyolenga amatemo gokorwa se primary na ali somehow asinga nje secondary alia oikuichuliri chibu
o explain bobono abana omwana kera konda matemwa amete gosinige songo na mete ngigesungeke na bokerache kembere gekon igento kende ke gochanda abana anene mono asa matemwa cases ne chinguma chinguma nga matemwa renge last year amatemwa akora tu mwaka ori karenga makongo chemistry achete nigo yarenga ngongo eyo yirera omwana ko bano obwoba andake abande bateba ngatikandi ko muntu okorera form 4 orangonye igo to mena konyore gento kurukunga exam cheating yango ndire ngana yo mwana okorera isama temwa busia obuge nabeko nyarekana iso aisaran stama temwa na hotebenga inche ko gichana koreta matemo bono njendoche tago temwa azin omwana onabwate experience gete nabwate obomanyigete goro ya matemwa noyo ntato mwabo naende no mogaka gobono that means nabo omwana komoki getambukero akorere isa matemwa but all in all asa matemwa yaiga wizara nero ne bwana tene kinga ki yes nabo ngogendera tole keneri tukulitanga ni levis ama tukona manga tigarete ne bingi bira chokorekana lakini kore de wizara ne bwana nere ligeringa inke ugande tokora elinde bikore munebiga binyare kuira nanse. Okay, moralia bright chinga kibune chiga abana bali siko manya kwali bagalia peno mentendo chenga ginto kirabwe ukora kweli kweli chinga kibune chiga abana bali siko maite chisukuru litangani ntiasikire gosenga njisikire sengenjo matembutanya okorwa bana ko bali sukuru abana babande go chance form 3 go chance form 2 form 1 go chance abana ba class 8 class 7 go chance bali gotoka sukuru oigonta gitengo tepinga omwana oyo mona roro kumensembo ya umali bagaria onyara kubura mwana oyo karabura chiwiki chikaera ibere igachite gotokanya tieko ka radio vuna bwana 2.0 FM twararia okwandire ngane yo andake yare ukugwaza sana umenya uko mentor ngane yengo chubekanga obolindi bwa abana chinga kichi rende rusema tene rusentambe bene rusano no kwaruki ukugendere tene rusentambe ya kabiri December bone ire sai andake obolindi bwa abana bayibolinki bagwendete gukora eriko nikinga abana kubarinda bari buronge unegwete mwana gotoka asegete mweburi tamanyeti bakachi kugura radio vuna to gukwana amanya kumwira ni sobo kwandire ngani yari gukoroma alafu tumenya guswa sensemeye right engana ya omworoki wolia sensema ya Busia George Baraza ole gokorera isamate muna inde ya sioliri ubube bondo bogundo borasa ikiserikali cy'iki county ise umwana oli gakolemere mu serikali ya county ya Busia lakini omwana irenere kerase ko muna kabero go chikomokorera matemo liswali lya manyagocha umuntu ngakiali getu ase county atabwati certificate ya form 4 tikatwasi maybe gachete comment anyole grade kia maybe tanyole te grade kia lakini otherwise ine question mark ngaki umuntu yali getu ase serikali ya county ekiagara neba nkanjo neba nkanjo umuntu basically nabwo kora atwale certificate ya form 4 ye korkinga obugundo mboro bogendereta ase serikali chito chechi county kinegentekemo egentu yakabere nainde nkora chana ari boli sana ntomenyeta abana bechinga kichi na baburaburu ye kobetelianda ka serikali yene kinga ngotomerero na baskali ebono banyara ko bakolenda matemo lakini yigire chinga kibantu bantu kweboli ninyarekane maybe nona abo bako kyondoko kegwaka muntu okwa ne Kerario liro muskali ne bunduki ometa abana mbale batanya ko muskali ne bunduki bose abande mbale banarete munali kenyoro muskali yo chikorekane gonye bakwenga ochaka gutama kachira ali sukuru bwo muskali amubwati gegara so abankwenga bali kwanyoro mwane kyondoko kya mwakire kwanyoro okule igo I think also serikali ne bantu kuligiriri nchira kira nyare ko bagiko biko bulindi chinga kicha matemo of course imbuga nirie ekiagara abantu ase chirende onse bali mutianya kobara lakini also in a way mbabasa ku affect ebirengereryo byabora ko chinga kibagendera tasa matemo. Okay muralia Frank Wokoyo wakirire sana tumetinga kiura kwandira magana yonse ipyo gwe to kwandire alafu munya kurigirire magana igoro yobulindi bwa bana. Yes akerangorigereria litukoria rero gesa matemo ya chagete litukorigoro amangana na manga abereka bakorekana kero kurigiria serikali enjire bange tamatemu ase round yiga
matemu nabaramaya lakini ebintu kiabeire kenene asama omuchando monne bwa matemu no taka korosyo bogima bwawe kero bogima bwago amatemu ya standard 8 ta kubeka na matemu ya standard form 4 because koruga iga no koruo inki gwa korete inki obwato koboko kwao na yeso na abolete nyasaye na abolete musanga inki obwato koboko kwao koko soka kure school na bora soke bosa utabugati kende omwibuli obekire myaka yonse piba kogende form 4 iga university ama yetengo mwana one kurukunga nere obuoge junior unagokora form 4 mwako iga so obuoge yes unagokora ni maitenge gento ngera cha gocha nakyo nguchiko mwirire sene university gose college ama kanyoranga kende ngeyo wacha nakyo konya ine buraburu nya okora etiritiri oma eteno ni kenyorege okorigereria gyakoranga to isaini igo asamana ya matemu obono bogima bwa kayo monyene oyota kire kuyariga ninga ki amatemu yake ngwanda konyakora igo mpende tokora matemu nyore certificate yengia akero kurigeria abana abagokwa buna bono na igweto mwana uri okwete kera matemu ya turi sakara na bara nyore na arware to boruire senabwate ogukira gwesukari osenabu yani mechando nemenga marwe na mange to bwate sense na bara nyore garo cheri sakara limatenga kinetu akayule sakara ligo tioka kotora abana bake to igungane getamtamu keregeria akarukuru eko na igunga na inche na arali takune bono na arali unga kiri wanza lakini nende tianga tebinga nebwenerete abana banyakwaewa matemu ngora liri bale skuru bamanya batwara usoefu kako nyalisa kararirie yani ama chikubweka nalisa kararirie dia national examination na lie bara akonyeke ekero mochando iga tochikonya koroka na kirengaki ege tokende ministry ebwana tekokora ntoigwa mangana private students woso muntu elikire munera independent tiga kire serikali emanye nga mwanaki ekera mbaye introduce tichibicha lero tinko genda njo kora matemu ebicha ya franco kweta rikorokana lakini bali bandu na baranga bicha teyo ekera mona abachi koriere ligweta ba gukora inspection yabo bamakanyora ngo muntu ebicha teri bwekaini una bono kya mabudu ngakyure imoka aida te birengeri byago bire boronge ogenda ndo ikaranza matemu okore bicha teri korokana nona bika to wesu kungaga iga sende gonda asa wrong side naso nyore serikali ikombwate igobono oboibuli bwa matembora bwa serikali nebwene yarachi kakamwire korumaga twabere to korro oboibi kwa igwa segete lakini ntisira ondi enjera na machiri korra igente gya kante kya mabundu negento yekoboye boni gomanyete tension ya imokire nganye kisi botambe ngakerie itona batoja twatoka ngana watoroso oboibi no tebwenera tikonya koroka nebintu binga bunabiria twanya kobeka rumate bono marking iyo chikobe nkongo chia saba na bonsi piba kisi iye bwana ta serikali ira 20 eriko kanya oboibi wa mate anake umararia ukoyo kwigwa ekesi kama mwana yo mone ere atogete chisamo chiria cyanya tieko ono mwana ule form 1 agatoka nyetieko gari lakini sobo ige gotoka chisamo cha umariba after 2 weeks ngiura kwanda mangane guryo bolindi wa bana egera turwa sense mu yichiseme obolindi bwa abana bwa beira bakongo abana to bwatenga kiriga tiko mwiboli omanyenga ningoyo ailini ningo ekera squeeze maete abana abange abayiboli bankire komanya abana babonga oyo ninche goso ningo because ko nyaro mwana nare omwiboli yachikomokwanira ngaye otare ko bayiga kwego umwana oyo mokirwe minchire ochire omwiboli nabwa nte komanya omwana nubole ndingamboro byoboyiga ndagera kyakorie kera squeeze maete abana emetenere chimboli cyangete wese ko emboli yo moto oyo abana bamuraba mono mustiri abamura babeire to gotumie metei eyire emebe okolengereri omuntu agotonganyera bondi gokwimwe kurowe minche ogendo bwatenkori tigato abana ogosemia kobora abana korisiko omoibori twara naye chinkwano ikaranse na abana bakwanya kobasemia skaiga kwamanya mboko nki obwoga bwate mboko nki Aileen Mecha bwate okay yes asante sana muralia Aileen Mecha tumetinga chira kyura kwandi guru yobulindi bwa bana senge nchonga abana bange barukande abandi bakuyo gapara kweli banyaruka barukande bakeba bwate chisimi litangana kigima abayibuli abasubati marabubazagerera abana babo abayiseke banyaruka basalikire asenge nchonga nabakonyora omibuli musubati amanyete ngo mwana yana bwate simi lakini tagotebya mugakoye nabakonyora omibuli musubati amanyete nga omwana yesimi yamutsaba agera chikumurikira kuchichukoni mali simbuli chikorara butuko talimbuli yachikumurikira nechimbuli yachikumurikira nabamanyite kabisa lakini naende obisa okiria webuli abo basubati nabakonyora nga abana bakindire kuna bano bakuri ibintu chichapatichi magina ya bakuri babuje chibabana abana banene bono konyora nga omwana yobeire omonene yes of course yamanya gotoka nga omuyibuli biko monene igakuru umwana oyoye na ari umwana oyoye katinine nebimura uchiga alikori tariko banacha timenyitinga ndake ngakyura kwandire nganeye morali
Mbiya mono naenda seribaga asuburendi bwa abana nabego cyane ne mono yabe challenge ama ina ara abana ba squeeze umwana okonyona babwate emyaka 10 lakini igoko moranga igara above 18 years into buna bible into we take that time toiro mwana boarding school umwana omoiseke ogende boarding school gakwirana kago chanka gaigo mwana ni gabwete okoboa twamwabwanga bantu atabo mwana okinire na bakonyara kwerendere bwika simburia singencho mubiro mwana imukiri twatebanga umwana ono monene bona asaikire tiga anyare gakobaki gakwegambira na anene mono tari abasubati boka bagosira umwana gosarika none moiburi omusacha ngosirare okonyoranga eyama eno umwana orure school omoiburi omosubati uchigotebanga baba tema kolinda chinchira chiago osokwa chikwata makumoma ninkaga ali gosowata makumwaka no nebiranya lakini tato mwaboso kote banki bono kunya kubuli umwana torocho beiro monene yani ekerwata biro umwana beiro monene umwana oli oigunga amane na beiro monene no tato teba na beiro monene timbone tiko ikwanyoranga omoibuli no eno mtata omoire chinguru chiringa obeiro monene nerito amangana alito kwana bosubu abana narago cheirera umuchando tokasa abana baiseke none asa abana bamura ekero mwana atokire no muchando nende kero tutaito anyarega koire nanse gosatware chimbukire chingiya ogosire onye nekeranya mwake lakini ayebu no moibori tata na mama gende room teba maino mwana uyo none gakoroka no kinire bado bongo bwembo koreteki mbora akonga na kitu bwenda ko mokonya tari lakini nga ekero mwana atokire na magoso onye no nyema amoko moita tata bwe sokyo tebanga nko mumisole iko ntora akonya mwana. Okay. Mwibuli jomo by the way last year niga nyorete chinko machimbe chinga kimwibuli yatemete ko tebya mukaenga ki mwana oye njere yoga ndrete ko moro kali sabu irusa balenge njere teringia njere odi mwana nga 1+1 11 ya nanga kwa mata 1+1 into akamanya kumubuli yani uko teba yenda oti uri ki 2+2 nonyale ese yiga chaka nyumba lakini no mwana bare korokerelia timanyitinga ngubwende korokerelia mwana ngubwende no musacha usino mukungu usino nyumanyete usino utamanyeti I don't know morali meja koranga yendigi yakorumire abuna bego che yabe challenge lakini ntubuna abayibuli nchige ntongenda tabo sinkirira neki ekero naro riri goso omorokera iribobe tindi ko timbone tiko mwashe mwaso mwana igoro ekiagero mwana gakomanyanga tata ne nugu tamanyeti ekiagero mama tabire tamanyeti ko koraki igakongorokera iribobe ekero twanyoriro mochando ande tutaite gokonya omwana oito toriko soki tato mwabo gosema mwabo asabana igoro igogukira ochomotai kano motai baba nani gakiga no kwa morokera ringe tukirie gwasira tigatore na gitoko gekonya igona ritora konya abana baito. Okay moralia Joseph tumete kiura kwandengana yubolindi kwa abana njira kia bana bwendete kulindu sikogalia ndocha abana bange bagenderete kuyoga sana mona abana banyaruka na bakonyora muiboli musubati manyetengo mwana utariro chako genda saizi saa moja bintu be yako genda lakini kwa kila singi Jesu kali ngochiri kiura kwandengana. Okay asante Levis kagaretenga abaiboli nabo andake ubolendi bwabo gochesa abana bwiranirense murobo gima bagendete kokonga litukocha selinde moiboli nigakale busy asegete koligelia abana sukali umoiboli nigakale busy asegete kone kinga abana ngobeka bale uniform moiboli nigakale busy yani niga agenda to kolega sia ya botambe arochenga impotamba abana na barabu ubolendi bwabo mbuye bole nande egento kende kerene ngeringa abaiboli okokwanira kolia abana abaiboli bagokwanira abana kwerenirense obuge omwana muno kumorenda omwana muno kumobeka na bagokina kamanyete boigo kokomotebinga egente kene kebe kokomotenga enchereye timbe sikonyora kogoyeta omwana na bagokina kamaitenga ngisugwete enchereye ngoitwande ngisugwete enchereye mama ngongorari asenge nchonga ogumanyirenga ekenekebe nekeneke timbwene tiko koraiga igobono abaiboli ogotiga kori gotebereria abana nanda dake biboko kobora ko rwastinka nande kobango mwana ninche ane mwana noyone ete munankine tega nakanyorire toko nyagwa kumupira pararia komenye konyoro omuka kagete oruro ko rwaso baitire nande
moiburi ta kobori ngangi moiterwa ase gidona maitenga kere moito mwa batari goso so lakini saa yusu wako boko mwana bu monto na boko nyora omochando soire so abaibori the responsibility abaibori chasa bana babo nere ya changirire sana kolengana na inche na bana gutwara chimbo andake chitari chingia. Okay. Sawa sawa. Mwanjo mutegereri ndake nabo kunyara gutuma message yawe 0706102102 0706102102 tokuboriri swali. Mwana lyo mokorrete sama temchisa mochirichi abusia. Mwanjo mutegereri ngo tokubekera mamojo. Ugwete ngaise igakore gasise county. Ntotebenga no bugundo bole ase county government mwanjo mutegereri iso kubekera mamojo gusino mwana naende. Ngura bekera mamojo. Andake ne wizara yechisemi mwanjo mutegereri njara ekore na matemu chase private candidates wose ngura bekera mamojo wizara yechisemi njire ko na matemu chase private candidates wose ntatu mwabu mwana uyo nande njuranga igakore gasese county wose no mwana uyo manyene moralia bright engane yobolende bwa abana muna butambe nchenkora teba ntubwate script yokolende omwana omwana nyasa ora ko bongaidi buno kunyara ko boko komolinda nere buna nyale balende to omwana nayo chikotema komolinda bona bora nyole nga gwasinyiro omete nonye yeso monyene abayibo na tantaniti abayibuli baye jinga gigete ebono mongina ko matebinga mwana oyo karaiga yeso kole kometengo mongina oyo ngakichia ne njiraika paka no maria mbweka gakuminga kai ono mwana oli bona ibora gusino mwao nonye mama mwabo na tato mwabo mungwana oli kurunganira Samson ya sebuko egentege tanga ni basa bitenya satanga watebire ngo toro mwana to mwana muya lakini otoro kelinga kitugoja kumulinda egekerekero mwana igagoja ne script yayo bulendi nabo kumulinda buyo mubegete kanisa imerakini agozumbwe nabo kumutiga go nende bonero muchando bire kogera yaba konkurenda abana asingencho abantu bakworokereria abana nabangi sources of authority ne chinyinge abakonyora amaro kero kurwasa internet kurwasa abasani kurwasa GTV tenga lirikare umuyibuli bweka gose abamago korone chisokoro barenge source of authority bakurwa amaro kero gochiase abana igente keneta te yabuli chinge chinga balinka igente ketangani sabanya sako bongaina kyo kolendo mwana igento ya kabere tema kumanya omwana ongayare amangana yo mwana ko gatebinga ho ngantu atebete gwali kanisa bana basae ndugatakeire Nairobi seminar ngatu tegere siringi 500 tokwende seminar wiki ngima aye kwa bwato kachibasa lyoka utamaiti go seminar ine karo gusete iyo kwa makanyoro mwana igale seminar bosongo ga erochi ase wiki ngima no ale seminar ono kago chago bolinga ngimwasomete igago chano obolito no basomete iyo kwa nyi seminar ende tata yi kanisa ngakialenga tema komanya so mwana akore tukika omwana wa berete igento kyo muiso rosi obwanchani obwamato buye no mwana onye gento nkero ekene nora university asinka nigento ikuruko ngobwanchani yani omwana na agenda ndonsi asa kogani kobera ninka because you created the environment ya yo bwanchani omwana oiga okwegena nonye no bobisi ebintu biri bumigete nabakonyara kogotebinga narorire nyarebe nkongo serare nyarebe nkonchegiare ekineke ngesumbwete kiro bwamate buli buro buyasenka. Okay, ndogwana kubwata isara butogwana togwana twakore chikwende ibere isato eta inga ya butogwana ondo tara mamonto tutara mamonto ono tokire tusareti izo metote ya bangi ekada saya tumetinga karo kuna kuri ya sare kama chando ngubwati eto kwa ndasa maguta fuel sawa to soro tukwa nake yo toko litokenderete kuligilia magana Kerario gaiga 1-on-1 igona gote bimonje mutegereri njuranga nabo gutuma li
message yao gusinda gutuma riukuri yao ase 07 06102102 bori tumari bori yao gwetera 07 06102102 nainde liswali tu bategega linene gaiganda ke oranyari guchangira ndiringa umusao yomo kurubusia na korerete isamatemu nane gukwana tulinga abayiboli nchire kumugwendete korera abana oyoro chere nchira korera mwana no kumatebiga na korera matemu tobori liswali riga ine ngoto kubekira mu mucoga iga ne wizara yobo chenu enjere ko na matemu cha se private candidates asinge njo makaro mutako ko matemu bichango tokire gali lakini nande case kende kiama ruruga kiama bundu secondary school nande private candidate yende egachi ko korwa matemu no mwana okize university ine ntotebenga ne wizara yobo chenu affiliate enjere ko na matemu cha se private candidates gosenjere ko na matemu kwa jumla naende ase case kiria busia ngoto kubekira limocho ntatu mwabo mwana oyo gose no mwana oyo manyano mwancho mategereri tokuruga bu 1-on-1 igonta togenda kugenda guko bikasense mo ya maguta igorire maguta manyiteri abire liko bwato kwa kerebiro akiri kuruma karongo tema kurigiriria igorire maguta abire liko ba constant sana ndira chenji mono andake karona temete okuru konyora kwa bakenya bange kwa berense igobona serikali ntetageta kumisa bakenya kene kerengere likia bantabange akini ndende mono igangitsa kurigiriria kiumbikiria ke kurigiriria maguri ya maguta imiense ya Kenya EPRA igondo chikare koeresa nga espo petrol igo ya mentete ligori asti shilingi sano diesel ikamenta ligori shilingi sana serita lakini kerosene maguta yeta ya tugutumika nyomba tachiti komenta se besendeo sindareta gwetigori ndake timaiti ngaki mura kwandrenga ne aparalia chakere numuralia bright neke nganto twaganyerete and we were expecting ngali gorire maguta likine number 1 asingenje se yeli gati yense ya Russia na Ukraine sure icho chire na chichinse chikonya maguta mona se obiko bwense ekiagara number 1 saisi bono nonye ne enjera yobo sombi wo maguta kora Ukraine na Russia ige enjereti ko ikori eruti ngao kera to gweta se chinse chibere eminetinga ekele ruti ko ba entambe no cost of transportation ige gukina ye minute no ni ntukegara bakara bagotorentera maguta bono gwikabanyo ni aseli golirigoro ekora ntuto tunyagorera aseli golirigoro number 2 esababu asige kange kemetie nyange totege na ya itirili golia maguta ya bere constant ebono esakali nchapeketa nsemo shilingi bilioni 25 chuko cushion yo mu Kenya kurwa aseli golia maguta nyorenga kero mu Kenya chakatote banga kiwone bintu bya bere ga kero muntu kora ebono serikali yatenga tikatobeke nsemo 25 billion chuko ligere ligo lia maguta chuko subsidize ligo lia maguta in fact no nyembono nyetali chibesa chire serikali yabegete nsemo tango ligo lindirigo ebono tango bono ne petrol igere gweta shilingi 150 because serikali ne begete gabo about 20 shillings as a kile liter ebegete asoko ko cushion yo mu Kenya oisoko ligere se diesel no nyekero sina be serikali university gabo karibu shilingi 27 chuko cushion iko tango bona siligo lia bono diesel ile 115 went to comment 27 shillings na ligo limo Kenya went to nyaro ko baga kugorera diesel at least ga serikali go nyaro ko bakegote megento keringa ekenegento to expected na inde tigo mu Kenya tayarisa singenjo ebinto bigendera na birega bado ligo likagire go chikogendera gukina igo shoti katiteyo no kori gasi asomuge gorie ebinto kero binto biko kamwe nali na ego ikoko ngakuru asense meyende. Okay, umuntu mutaka umuntu bukonyora wansi urienda ko gutumeke stuff nyomba ikumeta beka maguta uri gutumeke kebe ya koroboi abotoko yeruka ugutumeka ndaka maguta kuru kerosene wono iganigo andaka bagote banga baruba nyorro mweso asenge nchonga amaguta ya akairigoli lakini tete mbashwenga mweso tuyanda ke banyorera asenge nchonga bado kuli na bali kigali na igo ndaka ligoli ndikagire gukina lyo bosombi asenge njonye amaguta kindire ngoko beke gali ya naime nenje wikan ntembe ko lenjira ndanyale ko gain back chibesa ngochuri magutaya igo bono bado tikante benga mweso ntrayo nyora buya lakini rende omweso noro hake asensemo ya kerosene ligo litari gukunwa senjere ndonse moralia okwoyo yes njoba ko ngumbwate obo ne serikali twatebe tigunga mafuta to keturukana ebono ndia mafuta ya igara konyo mu Kenya
kiagera kero kurigereria nse ito ya Kenya yasukire mutu yakira tua ntoko ne gwategemea chinse chinde ngana mafuta tutagete togotegwa mafuta na Kenya serikali ngete kuyira mafuta eto tenge serikali na into gwata mafuta to koneri chinse chinde wane kero kuri runa wane nse ya Ukraine ino yo minto bright ateba igege ndrete segine nse ya Russia igonto gendere korama golikawe na ukina because ntuntu atetunga mafuta naro serikali yabekire resources paka boniga igenga ngane nchire tonya kobuye sekono tonya kobugerie ngondi atenge twali kwanje kobole serikali yeito gotaka gokonyo mo Kenya kurua sama ngana yonse ipi tikatwete nere na into aba Kenya tumanya ngambi into kitobwenderete kwa aba Kenya kero kuri iri nse ito ya Kenya nensere entenengu ebwendete ngaboniga kiro umuntu abwate none ndega gutarira lakini bone binte bigokonyore bire sama ntabake kwa makonyora nga into abantu ababake into konyara goikere bintebi ekero tochi gotaka ukine step gochigoro nande engasi eri igora skwari kobwaterera ya kumusumari orusi gochimoinao na gochimoina ogochinse ayo muntu mutaka kwa gochinse igo tware kobori ngaki ebintebi amafuta abere ka ukina kirenga kikwa April baada ya wiki amatuko 18 yatangasire ligori baada ya amatuko 18 yatangasire ligori ebintebi kana biagarire serikali yaiteko nyoranga none rinto tokore supermarket muna mabuta achakire gukina iga oise kurigerie supermarket boniga esukari boni ngwandere gukina chingeni chiro kokora koru echiro yo minto obuge ngokina chire ekera mafuta ali echigari una kinete gochakira boni ngo taygore uise na rogo ligoma igokorinira kuruganga gwa kari na siringi 50 ori na siringi 80 ekera nga mafuta nakole ntokeke na kinete na ndo bakongo bonde mbugate inkieko gera kira mafuta atangazo na bona atangazo lero mambia totebe gatangazo boni maragoba utake konyora mafuta yori nerega achiwe sirichiarenge igoko ikari siritu bibya mafuta kwanyora nga mafuta tayo igente kenki abete yesterday asenare ngekogende egari getekairwa mafuta nabaenge sebitu ebyo kwamakonyora nga chinsa chiri na mafuta atangazo na April ngari goriri ya mafuta akore ntokeke aborire chigo ikasasta chabo to kwanyora nga mafuta ali akore ntokeke aigore irwa chakire koni guchibesiri chiria eserikali nebwenete obugo minto kobeke strategy yo gokonyo mo Kenya kurwase ekwende egetonge kigatwetwe getekenene gekonyo mo Kenya erinde na into to feel na abakenya to okay sawa sawa ndake komentere ngane yo chinguru abantu baitu bamatatu ni manyite bategererete babo panga Explorer Express bategererete kabisa bono mambia manasi ryogi Simba bategererete chigari chito nitegererete bono mambia ne bana boda baitu bategererete babekangumo ndagite maburi swali ebura koyame entali igori lie mabuta chinga kibune chiga ingi yako garana ino mo commentary igori lie transport immediately yogona ino mwanyora mabuta yo immediately swali gabi maite ku stock iraera ya mabuta lia makoro egera nyali igori commentary mende ingi bono gani manyete comment bali immediately igori bono abanje bakamuri swali ingi mo commentary igori immediately stock ino ene yenye taracha nende city station yes muralia meja amaite enganeye nabere ngana okwegwoseke ani anyway ese tomenyete ya boniga ere very corrupt tigango teno ne sukari kuboniga ya mentire maragobo gendo gotebiwe sukari ere 150 ngako mente immediately kengima no ne stock ere taraira na seki yani etore corrupt ndutwe kabanyene into yugo charinga eya manage na mentira mabutai mambire nje ndataka usafiri na kingo kora etubwate yento ikuru kubunche tore corrupt onyendri tubwate gento kiringa tubwate ubwanchani ende tutari corrupt kange bitu bya spingo ndabuye indara mentire gento kyo mari nyuma tutara genda sama ngana maya na chisa chiarire onyendri ense yaito ya Kenya tari corrupt amafuta ali buna atogete imiaturukana kangu na intu tubwata company nona gasinini just akasinini to lazima ebenene nari ekobe mune pack up ekero konyora ngatwanyore problem kurwe e country yende onyore nduntu bwate pack up libaga tokotegemea ata countries okay igo tieto tike onyendi ensi yetu ya ngwanja totike ko ba corrupt kangu na nduntu bwata ga pack up kago tokonye chinga kitobwate mechando sawa sawa manje mutegeli umurobero nyo Kerario igo bona boda bategerete radio buna pamoja na abantu bechigari komongendera to korobo sombi ligori onyeri amendete mubweza kuri menta media tiriti stokera era bana mogotoretera sara edivuna lo iyo tunakwenda mangana maya senchera yo weekend radio buna lo yaki ngo esimiro de kubala sotie ko baba somba baba anto bande aye o materi ori ya chenjiri ke eteri ya chenjiri
aya namangana maya asenjera yowekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna. Abamenyi kurwa swe mushio tika mona gidurai be murunganire nchinkwana chia yo murai bwense. Mwakiri otiende amoro ni gate biribunani go ere buyo mokonyo murai bwense rusia bisyo nyosyo rugwatira na murai bwense muske Kenyatta. Amatemo yekirasi ya 12 ni gako kaenderana ni ditukuli ale rasi chinse mo Yumananda mangu mwancho mote na ukwane ukwali ni atumanya sinchire nkiranu meya Radio Vuna no 2.0 FM. Mwancho mote linago kwaniriye nago kwarigania. Wamenyikuru washe account ya Kiambuni go besogete buri tukoregoro asibaro bekanete nako mugikiri wa mokonyo muri bweso musike Dr. William Samuel Ruto asibatebete buna chinkwana birega gukwana tikirichingiya abene abamenyi abo ime ya gidure ya monathika nigo baganiriya base gutatume ko be amona bana siasa iliyokora mabara ya se chinsemu meyensi ya Kenya ni mono chinga kichiga kero siasa chienderete okurwa se chinsemu Kwa maana bila fikiria vile mtu anaweza toka mahali ametoka akuja kuela siasa mbaya hapa Thika. Kwa maana hii ni kaunti ambayo president wetu Uhuru Kenyatta ametoka. Tunasikizana wananchi. Kwa pamoja. Kitu moja leo niwaambie wanayuthi. Msitumike vibaya kwa siasa. Nataka kuuliza serikali ya unda hivi. Kwani ina manifesto ikienda mahali ni kutusi tu president. Na president ni alijitizia kura zake. Ama kuna mtu alimsaidia? Ruto angekuja tuambie 2018 hati sikizani na president wenu tungerudi kwa debe tumchagulie vice president. Kwa hivyo Ruto asikuja kutusi president wetu ni gombo igomba giki yabara igete kurwa sensemeyo obakugwetera na mona bara yabande kuramo murai bwenso muske Uhuru Kenyatta asemesangire kano iyo bagokora gisiasa. Lakini naona kuna watu wanatufanya tumadharo kidogo sana. Watu wanakuja hapa even the local leaders ambao wanasimama viti za MP hawapatiwi chance ya kuongea na wananchi. Kwa hivyo sisi ni watu tunaheshimika, lakini nini tumadharo kidogo sana. Ya kwanza I want to tell them, kwanza Mr. Kuria, unaongea vibaya sana, unatukana our presidential aspirant ambaye ni Raila Amolo Odinga na mimi kama Zangi na hawa vijana tumegrow hawa hapa Kerario. Usibubutu tena kutukana rais wetu Uhuru Kenyatta na hawa wanatukana kina mama. Unasikia ati mtu anacheza na mama wa taifa Mama Ngina. We are giving you a warning. We are reclaiming back in yetu ya Ruiru constituency na hapa tutaki upuzi na tunawaambia for the record. Next time kama mnataka vurugu ikuwe kwa vurugu tunajua kuuruga. Chinga kichi cyabamenya boyo kurwa sense migino yo bayakoneta yo maigayo mokonyo muri bwenso muske Dr. William Samuel taburi tukuri weekend anyara konyera ko bakoresha campaign ciye asense meyo asa kuaneta mwana yakubwatia. Umevunja chama yetu ya Jubilee. Umetuita majina tanga. Umetuita wezi. Umetuita takataka. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe. 4 years ago, Mr. President, you don't know that the handshake and BBI have nothing to do with politics. Finally, Mr. President, you have come
chinga kichi chumo wakiri otiende amoro ni gatebire buna ni goire buya omokonyu more bwenso muske Dr. William Samoei Ruto nyosire okuremere mama more bwenso muske Uhuru Kenyatta ni gere buya atikiri morioka na kwerusia bisi bene. Any deputy governor comes to the conclusion that they cannot work with the president, they ought to resign. That is what is expected legally, that is what is expected morally, that is what is expected logically. So to continue to enjoy the perks of a deputy president, to continue to occupy the number 2 position in the country, and yet you go abroad to decampaign the country, to bastardize the country, is morally bankrupt in my view. It is completely wrong. It is unacceptable. I think the deputy president owes the entire country an apology. Otiende amoro mwakiro yigare gukwa na yumambia asuyute sine kama kiburari aso otiende amotogire kalonzo musyoka sokubwatana mono bo mubwazimio asiboiga mugikiro mokonyo muri wense asokwana mangana igoro yesirikali boigo yunera korete mirimo bene. Umevunja chama yetu ya Jubilee. Umetuita majina tanga. Umetuita wezi. And start aya namangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkonko inyichensi imeya Radio Vuna. His Excellency Senior Counsel Kalonzo Musyoka for doing the right thing. He's urged his supporters to support Raila Odinga as the presidential candidate, and he says that is the right thing to do. Indeed, it is the right thing. I had said on this show for the last 2 weeks, time was not on our side, and I'm glad that Kalonzo Musyoka seized the opportunity and realized that time was not on our side. Nekene ni gotere Radio Vuna no 2.0 FM ni yegane mesa ya mangana magia. Esave amaboko tenena ale kurwase oyomino beranka asobwa motobuwe corona emesa ya mangana magia. Aya namangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkonko inyichensi imeya Radio Vuna. Litukuria rero nigo aborikwa bekiransi 12 bagoswanseri tukuria boria kabere lya matemo abo bagenderete okora chinsemo ainiga gocha magaya borikwa abo gochaka matemo abo abori tukuregoro chingake borikwa bwetani akiribu chimisano na isato lekirese 12 bachageta matemo manene akaisisi abori tukure KCSE abori tukuregoro mambia mwaziri w'ikisemi province George Magoa nigo nonyina barwe tugo kuriro gotindi wichi asonde wensi orateme uchikonyera ko bagakoreta kuburukana kondo wensi gusiguturone matemo yo ngani gara chikwimukirwa igetambukire getindikire chiko okwana buri tukire mambye chinga kiyorite chikontena chamatema asese muyanyali meye county ya Mombasa mawani gabene kereti aboro ko bonsi buri ndibo isaine chiga matemo yagendere tanse chinsemo imeyense na gutigara asamangana yuaringe tamatemwa moro ko bekirasi 12 niga kweteka akora matemwa ya KCSE aburi tukoregoro moro ko yumanyekere muri Victor Kipkoech mutai kurwase skuru ya secondary ya Jichira egotoka sebunge ya Kipkeren West nigo nigo nanyinabo akweta buri tukoregoro mambya kiteka chinki amaga ya moyo gochaka kwa matemwa yo anene mono omurimo bwe songo omukomishona w'abanyanyimbo kurwase county ya Kericho John Kamau niga inegetiege kolekyo na wate buno moro ko yunigo anegetugo kwa maga yo ikwa asnyegeteri ya 49 kulingana mona Kamau nigo igikiribuna obwobana bwirire tando gusira ko mabwaye asinonye nabo butukibwa cyakwe kubwetekana mono goko kwaye magaya matemwa yigo cyakaburi tukuregora na kurwase orogongorwa gusi omoriko yo mu university ya Kisii nigabe tubyara asukagirwa gotema kumukorera omoriko yo mo wekerese 12 amatema KCC yo chagetiri tukoregora mambya nanyira bege koleki nigo kiyenega tugase skuru ya sekondari ya Kiamabundu yego toke ya Kisii Central County ya Kisii angwenya Keribrane bwimya Cameron Gebere nigo atangira sigetesi nikibanyanyimbo ya Kisii Central nanyira boga kwenyekie kolekyo omosi video Kisii Central Peter Kimani nigo atibirbuno mu kagirwa yo nigo agenderete kunengiwa asara chikonyera kubakago ikuwa seke gambero litukulia lero ekirobutuki wanyale konyera kuba bokwera. Leo asubuhi pale Kiamabundu Secondary School, yule invigilator na supervisor wa mtihani pale waliweza kumidentify mwanafunzi mmoja
Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichensi imeya radio vuna. Ameletwa hapa police station, tutatengeneza mashtaka na kesho ataweza kupelekwa koti. Hayo ni gagokoreka chinga kia boru kwa bere imeye county ya Nairobi bagotebeka na batugete na mamochi gutura cisimi cyakoboko chinga kia matemo yo kanyara cyakire aburi tukuri goro mwachumo tiriri mu radio vunano 2.0 FM aboru kwa bonsi chinga kimo kora matemo ino twabaganiria maya hatobaganiri success kekekire busi mwachumo tele mwana maya kurwa CBTV ito ne radio vunano 2.0 FM abotiriri ubya omunguru yo sesenewa Uyunoro mweli obamangana magia asenjera yuwekiranu. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichensi imeya radio vuna. Umubayino wilituko na Thomas Umuna. Egeso mungu kinyekire. Geta kongainiye. Egeso mungu kinyekire. Geta kongainiye. Okono kuriria. Kono kuriria. Era wa tuita. nawe ina makosa andi kwate nayo Ende wa tuita ni bintiriko. mbiri Bintu bya juma bya Friday. Wakore news ya saine maambiwa. Bintu bya Friday. Ayuko tuita jinsi. Saine maambiwa. Mungu anamuwe yoga Kasi yesi mile ngoro mabisaini. Saka bantu bakuri ngirete TV mwaka na news. Mungu anamuwe yoga akiwa na mabito iko mbwate sto nani na TV ya makosa mandi Ukoyo. kita ya ngora sports history na mbwate triko beka bro kwerende Oke so what sport? Tutiye. igente siri ni mbwate history ya Toro komete ndu sport le rota to kono kutwa. tata history Pora kamera kwara. diga tata Ngaruka kwa kitando. historia ya moyoka Kulero to batako na tigire kuna tigire bajagira tingo so Pora itu akan. Kulero mo sama sport. Anabantu wasoma mpaka sports lakini yonsi era in 12 minutes. Nima tena kamera yake ra. Nima bana ina stem bana so kwa cha bono bora kwa te kwa na dakika moja Era na tenga na kulingiri. ndio ndo ndigererie ntengere na ndi kwa like kwa share kamera ndio Akina jandu bakoreka na bagweta ubuge kisati wapi. The boys are star. What glorious. Muchimutina kurwa CBTV temambia bono abuli tukolia lero ensi ya Kenya nigali tigotoma etimu ya yenkongo gucha se chigosolia chimenyekene na Walindo Athletics Championship chujira chikoleka ime ya Belgrade Serbia gucha kirali tukolia Friday goikali tukolia Jumapili mubaro yuba bagosolia gubale 10 kati ya Govedi na ndio manyara uyole asense mwe 50 no mochimita dash nigo boigo igatia ogana chikunyara bakogenda calling skiproto yo chiko minyoka chimita chimisano na isato no akibeti chimita chimisano estonere boigo abele kipsangi chimiterwe ya mamone chimisano Jacob Kipro prende chimita chiri isato Daniel Simiu chimita chiri istomana na umikibri chimita chimisano na isto boigo eglaina lianya chimita isano na isato Edina Jeptoka chimita irwe ya mamone chimisano amona ndi chimita chinda kumnyoka chakabiri chimita chiri buisoto amona Petrus Chepet oinero chikumnyoka chimita chiri buisoto boiko abo bisa bakogenda amona ba agostory abo ngamona banaba kitilite uyole team leader amona Francis Philomeno yuru munyagetari Janet Chepkosigei uyoro mokoja timu Lydia Muraya amona Irene Wamoyi
Yunkuru asibiti tumo nchumo hoteli 102.0 FM na kwende hoteli 102.0 FM radio vunango tiga semo na bari chinkongonta ine ya Kerario monguru yo sisinewa Toje tutu wale si ndio kuna kwa kupi Toje tutu aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyechensi imeya radio vuna Ando wa hukumiyo mwaga twende na Kerario. How sure are you ngayon taking copy? Kisa gani gari teker. Ninje ngo tay. Kwani njare kwa yari toka no teker. Yo wante biga bwana. Kenda teker na YouTube. Kenda teker na YouTube. Ninje ngo tay. Kenda teker na YouTube. No, yo wante ina na teker na teker. Kisa no gari kenda teker. Oboga sinapika. Mimi ndio nakwambia kama inapika. No, te vengi ndomo.
sande ngekane because akero koligereria egiasi ekemo ngekomuria ebiasi ebuningima tingo toka kimbwata limocho lioboga bekerwe nebwenerete structure be kwendonge mbiyaro mura ibensa goteba ngaki tiga muri abagende ebintu mbire babwate biri tirine serikali bagutumia seboniga lakini bona tinko imokali tukeli morero ntangase nga obwoge gochakira boniga kero omonto abeke bikoro tokenye ngima nebwenerete kobanga ngaki bikoro teke bichi kobekwa ngaki bikoro te bigotokekana kero omonto abibeke ekiagere kero koligere litukeliga muri abase gasegigwa amakweli ni gabeta mange twametukonyora abantu abana poda baumieta abandi bali nyagitari because bune directive eri arwe tune president abasigari go baswete ko implement immediately because bagaswa goseka segeya bamuraba abandi buna kwa rocha alikiamo kama umurore uko minyoka ukiri kolime olieru karole alibosaigo okumia Sure. Ose kuri eri umuronde Nairobi oli uko minyoka kabisa bako mu minyokia basigari bako bwate pigi koruma yawo charo ko rugoro ogwa kanso gwate ko mutu mbiya president chekere yatangasire gento nande yarura matuko muna yarwete 60 days yatangaste amatuka ali aho bare kogenda ngora batebya basaba igabarangerwe ntobwate county commissioners barangerwe nginjugo cha tokwane gochakira bono amatuka ya mwe 16 ndagete mo yenda mu karansense oli utari wikira ni baada ya 60 days ya elire tosa gotoke para ukache pigi yago buoko nande kero kuri eli sector ya poda sector ya koli roboke bawo bonke obo kero kuri ya muri abanka obarenga abasaria abande obakanyura amarwa abande abakagatira basubati babakengeta bakabasache ngeta abande go bagakora ibintu ebi bagatokira chipa lakini se kuri eli squeeze itoke ndirigo sira kuri mucyari go mana bo kuri eli se inalia ogenda onyo ali tokerere mugondo litobe turaye lakini rikare bunaga toke gachi ko banganko bakariga igokonyora gachi ige serikali nari kunyesaba muna yamente tamatukaya iga abana poda bakombra amachikali abekire tari tukolike ngima mune ndo natangaza na bate nge serikali itasinali go cyara tosekia okonyora obwogo minto egento yatangaza unabona gwate banga mafuta atangase tugoro cyari ngeto tebese sa 7 tande mfano kwa makonyora nga saa 10 liyatangaza kingima mafuta taye bitu bya mafuta byonse tigato ya guchinga kibuna abakenya ekiagara na ntu feeling aga ganse itotore ndogo feeling na ntu ntori apata of abakenya kere nto kego korwa abo muri abaito ba poda banchiranire egiasi akamonki agunda kekataka gusalia biasi bindego nyingima lakini bo kamba sabeta amabera wa serikali ngaki tigato be kera ntu structure yoko nyoro mu muroyo iga koche nabwate tu aliese mubago Hispania kerate tego so abuno musigo gochiense ya Tanzania ikobono poda erne sekitenki ya tinde tuko babekera mama chando pipi ko samra ba kwerwanera na ndo sikuri iri abanke ba barosi ri family chire chingiya bahaga achire asa batari konyora chibesa bone serikali gente kwente okora asa matuka yabaete eba eri baga bakombora ya machikari abwenerete erinde baikiranie ali abwenere na serikali. Okay. Yes. Sawa muraria ko yotoka ndete kuno kwara kwa direngane sencheri jabene by the way muraria bright yonta teko tebinga omosauria ogotebekana kurusya omonyero ko uri gusonga musubati uri cyanga oyo korto musakana kwe parense mu Nairobi nabwatetwe asensemo yo mubaga o Kenya na Tanzania mona to kwana iga ni mare obuno obura boda engana yende musawo yo mukuru nsemo ya miriri to kuri mangana yo obura boda tumenya kubwatira nyengane ye crackdown ya boda daite ko tebinga musawo yo boda kuri nsemo ya Bugusiero village miriri igambo gitanga tamane chibese chamatanga musawe ni gani kuri kamatanga chibesa karora cha werere akabeko mubuka akagenda kwanda igoro ya boda crackdown tumenya ko genda senkwani yikiro bright nabonte keteko tangani kwara bagotebenga we are sorry lakini ende nyar ko bango kwane ngane ni chinguru ntebenga asenale none keroro murai ekobeteryo tumeke chinguru ekiagera obonchuririe bwo bokole bwo na boda dali bono bwachaka abana boda baebereri we chinga kichintambe ninyoreto mwako yetekero mwaziri bende weme Dr. Fred Matiangi arariti no ngane chipesa chukwelikia kuri license tuachi reduce ire koru 3000 bakeli bonus na 50 still koru chinga geji bakabono abantu baro bagutara para tabwati license serikali yera nitijibese chunzi ono honestly no nae pake serikali ya kwire grace period ya gote kolike toda getiko kora ngakyo tegete eta binero ansemo y'abantu tuche twatwara
egento getoroche nometinge egento kenge bwente kokorwa lakini ase eng'encho ndetara koboria kwaranga tiganda aragenderera ebinto mbia bire omete noni pikipiki yao sometimes ekero kunyitarira naboroche ng'epikipiki enetagete ekorwa service korere lakini kore ng'ase eng'encho bado nabekora nsuguma kwagenderera konyitarira no otaranyokora gento giki eservice in the real sense ngonyeitore egase bono toikeire eline example tu morai bwensa abaoragete bamona boda boda nana ki eserikali mo